Thaum ub muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem nrog niam hlob thiab txiv hlob nyob xwb. Nws niaj hnub muaj ev dej txiav taws rau qab roob qab hav txhua nrho. Muaj ib hnub nws thiaj li mus txiav taws, nws mus pom ib lub qwj zoo zoo nkauj. Nws muab tig sab twg los saib los zoo nkauj, ci npaum nkaus cov niag pearl xwb. Nws thiaj xav tias, Zoo nkauj ua luaj no, kuv sim khaws coj mus cia saib. Yog li ntawd nws thiaj muab tso hnab tsho, nws mus txiav taws txaus, ces nws thiaj rov qab los rau tom niam hlob thiab txiv hlob lawv lub tsev. Ces nws muab lub qwj ci ci ntawd coj mus cia rau ntawm nws hauv ncoo. Nws pw, nws ua npau suav hais tias muaj ib tug hluas nkauj nyob puag tom plawv dej hu hu hais tias kom pab nws. Hu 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 ces nws txawm tig mus saib. Tus hluas nkauj ntawd tias, Pab kuv, pab kuv. Nws hais tias, Kuv yuav pab koj li cas na? Nws tias, Tam sim no kuv raug nab tom, kuv twb yuav tuag, thov koj pab kuv. Tub ntsuag hais tias, Kuv yuav pab koj li cas mas, qhia kuv. Yog hais tias kuv pab tau, ces kuv mam li pab koj. Tus ntxhais qwj ntawd hais tias, Koj muab koj tus ntiv tes tom, es koj muab nrog rau lub qwj uas koj khaws los, ces koj pab tau kuv. Nws tsim dheev los, nws thiaj li muab kiag lub niag qwj ntawd coj los saib saib. Nws tias, Ob, tus hluas nkauj ntawd hais li ntawd rau kuv es puas muaj tseeb ne? Lub qwj no zoo nkauj ua luaj no, nws pom xeeb thov kuv lawm, ces kuv ua ib zaug pab rau nws. Nws thiaj muab nws tus ntiv tes tom kiag, nrog kiag ib qho ntshav rau, ces lub qwj ntawd cia li ci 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 yaj kiag ntawm nws tes lawm. Nws mas khuv xim tiag tiag lauj. Nws tias, Ua cas lub qwj no es kuv khaws los xwb es nws ho txawj yaj thiab ne? Nws tsis pom qab ua cas, nws niaj hnub mus luaj teb, mus txiav taws, mus ev dej rau niam hlob thiab txiv hlob nkawd. Ib tsam tsaus ntuj, nws thiaj rov qab los pw. Nws thiaj ua npau suav hais tias rov qab mus pom tus ntxhais uas nyob puag tim lub niag pov txwv lub roob lub pob zeb. Tus ntxhais ntawd thiaj hais tias, Ua tsaug koj pab tau kuv. Yog koj xav kom kuv pab koj dab tsi, ces koj tuaj hu kuv puag tom lub pas dej loj loj tod na, ces kuv mam li los pab koj. Ces tub ntsuag tsis los, tub ntsuag xav tias, Ua, yus txom nyem ua luaj no, ua cas tseem muaj lwm leej lwm tus hais tias yuav pab kuv thiab? Yog li ntawd, nyob thiab nyob los rau puag nram qab no, niam hlob thiab txiv hlob nkawd cem cem nws, mus ua tsis haum nkawd siab ces nkawd muab ntsuag pav ces muab ntsuag ntaus. Muaj ib zaug ces nkawd cem ntsuag heev, ces nkawd muab ntsuag ntiab tawm mus, tsis yuav ntsuag lawm, kom ntsuag cia li khiav mus. Kom ntsuag cia li khiav mus, nkawd li nkawd tsis xav tau ib tug ntsuag tub nkeeg li ntawd. Ces ntsuag tsis pom qab yuav mus qhov twg lauj, nws thiaj li khiav mus rau tom ib lub niag tsev teb qub qub, tsis muaj dab tsi los noj. Nws yoo tshaj ib hmos, ces nws thiaj xav rov qab mus txog hais tias tus nkauj nyob puag tom lub pob zeb, nws twb hais tias thaum twg yog kuv xav tau kev pab, ces kom kuv mus hu nws puag tom lub niag pas dej no, cia kuv mus hais li ntawd seb puas muaj tseeb li nws hais. Nws thiaj li mus rau puag taum lub niag pas dej, nws thiaj mus hu hu seev seev. Ces nws rov qab mus txiav txiav taws, nws rov qab los nyob nws lub niag tsev qub qub. Nws pheej ua li ntawd mus mus los los, cas muaj ib hnub nws los txog, ua cas ho muaj zaub muaj mov nyob pawg lug hauv lub niag tsev khaub khaub hlab. Nws hais tias, Ob, leej twg ua zaub mov nqa tuaj rau kuv ne? Tsis nco qab tham lawm. Thaum uas nws nrog niam hlob thiab txiv hlob nyob mas muaj ib tug ntxhais qhev thiab os, nkawd ob leeg nyob os. Ntshe niag Maiv Maum tau nqa zaub mov tuaj rau kuv noj pob. Nws muab cov niag zaub mov no noj tag, nws pheej niaj hnub nyob mus mus los los li ntawd. Muaj ib hnub nws mus los, los kuj muaj zaub muaj mov, nws rov qab muab zaub mov noj tas. Cas pheej ua li ntawd li ne? Ces nws hais tias, Kuv mus txiav taws zaum no, kuv rov qab los xauj seb puas yog Maiv Maum Taub cov mov tuaj rau kuv noj ne. Yuav tau cheem nws kom nws tsis txhob ua ntawd, tsam ib pliag niam hlob thiab txiv hlob nkawd ho muab Maiv Maum Taub ntiab ib yam li ntiab kuv thiab. Yog li ntawd nws thiaj mus, ces nws rov qab los nyob rau tom lub niag kaum tsev saib cas tsis muaj leej twg tuaj li ne. Nws xauj mus rau hauv nws lub tsev khaub hlab, ua cas nyob nyob ib pliag npleeb ib teg niag mov los, nyob nyob ib pliag npleeb kiag ib teg nqaij, ib teg niag zaub los. Ua cas ua li ntawd li ne? Nws mus saib pem nws lub niag rooj uas khib khib nyiab, ho pom nws lub niag qwj uas thaum ub nws muab ntshav tso rau hauv nyob pem. Nws tias, Ub, kuv lub qwj nyob ntawd sav. Nws tuaj nraum zoov no cev tes mus muab tau lub niag qwj ntawd nqa los. Ob, nws nyob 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 tsis pom dab tsi li ne. Nws nyob nyob ib pliag cas ho pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj tawm los nrhiav nrhiav lub niag qwj ntawd, nrhiav mus nrhiav los. Nws tias, Ub, puas tab kuv twb muab tso qhov no ne, ua cas zaum no tsis pom li ne? Poob qhov twg lawm? Xauj pem xauj nrad xauj hauv. Ces tub ntsuag txawm qheb kiag tau qhov rooj tawm plaws los, kag kiag hauv tsev no hais tias, Tus muam, koj nrhiav dab tsi os? Nws hais tias, Kuv nrhiav lub niag uas ci ci nyob no na, puas tab kuv muab tso kiag qhov no xwb ces tsis pom li na. Koj puas pom? Lub ci ci zoo cas na? Ab, lub niag zoo nkaus qwj xwb mas. Tub ntsuag txawm thauj kiag hauv nws lub hnab tsho tawm los, Koj hais puas yog lub no? Yog kawg, muab no rau kuv. Es ua cas ho muab rau koj mas? Ab, muab kiag los rau kuv xwb mas. Tub ntsuag muab kiag rau nws ces nws muab kiag tau xwb ces cia li pawv nws lawm. Tub ntsuag tias, Ua, yog ua li cas es tus hluas nkauj no ho txawj yaj los txawj txias thiab ne, cia li pawv nws ne? Hu nws rau qhov ub qhov no qhov pem qhov nrad, xauj saud xauj hauv tsis pom li lawm. Tub ntsuag nyob nyob twb yuav tsaus ntuj tsis pom li ces tub ntsuag tshaib tshaib plab ces tub ntsuag ho muab nws cov niag zaub mov noj tag, tub ntsuag rov qab pw. Tag kis ces tub ntsuag rov qab mus luaj teb, rov qab mus ua ib daim niag teb me es nws thiaj tau noj no ces nws niaj hnub mus kov nws daim niag teb. Rov qab los txog, cas nws lub vaj lub tsev ho tu zoo zoo, Hmoob kho tau zoo zoo tshiab tshiab, tsis yog lub tsev khaub khaub hlab ne. Ces tub ntsuag thiaj tias, Hub, yog leej twg ne yuav muab kuv lub tsev ua tau tshiab zoo nkauj npaum no li? Ces tub ntsuag thiaj tias, Ob, xoom xaim ntshe yog tus hluas nkauj ntawd ntag lauj. Cia tag kis kuv siv tswv yim tshiab tso. Tag kis ces nws dag tias nws mus ua teb mus txiav taws lawm, nws muab qhov rooj kaw zoo cia, nws mus lauj, nws mus ib tsam nws rov qab los saib, ua cas tus hluas nkauj zoo nkauj li qub rov qab tuaj nyob hauv, pheej tuaj ncig mus ncig los ncig mus ncig los, npleeb tau kiag lub rooj, npleeb tau kiag ib lub tog. Nws npleeb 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 ces tau lauj kaub tais diav muab nws lub niag txaj nruab ua tau ib lub txwm zoo zoo rau. Ces tus hluas nkauj nyob xam pem xam nrad yuav tsaus ntuj lauj, ces tus hluas nkauj ua tau ib co zaub mov npleeb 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 los tso rau nws lub rooj. Ces tub ntsuag qheb kiag qhov rooj los kiag hauv tsev ces tus niag hluas nkauj ntawd nkag tsis tau rau hauv nws niag qwm lauj. Ces nws cia li nyob tus niag hab nuv nyob ntawd. Nws tias, Ub, cas rov qab yog koj dua thiab? Tus hluas nkauj tias, Yog kuv dua xwb am. Tub ntsuag tias, Ua cas koj ho tuaj mus hauv kuv lub tsev no na? Nws tias, Kuv pom koj txom txom nyem, kuv hlub koj thiab koj twb khuv pab kuv ib zaug los lawm, yog li ntawd kuv thiaj xav tuaj pab koj xwb. Ces nkawd nyob tham pem ua si, nyob tham pem ua si mus mus los los, nkawd mus tom tej paj, mus tom hav dej, ces zoo li nkawd kuj pib sib nyiam lawm thiab mus mus los los. Ua li ntawd ntu zus los rau tom qab no, ces tus ntxhais ntawd mas nws yog ib tug ntxhais qwj os, nws nyob puag hauv nruab tiv txwv os. Nws yeej muaj tub teg tub taw zov nws saib nws, nws thiaj rov qab los rau hauv nruab yeeb ces nws thiaj hais tias ntshe nws yuav los yuav tub ntsuag. Ces nws cov viv ncaus hais tias, Ub, ua li ko tsam peb txhaum ne. Tsis txhaum li os, nej nyob ces nej npaug hais tias kuv mus saum yaj ceeb mus ua si xwb no mas, kom niam thiab txiv lawv txhob nrhiav kuv, kuv mus txog caij nyoog kuv mam rov qab los no xwb mas. Cov niag viv ncaus ntawd hais tias, Ua li mas niam hluas, koj mus es yog koj xav tau kev pab no ces koj hais peb os, koj hu los peb, peb mam li tuaj pab koj. Ces tus ntxhais nkauj qwj ntawd nws thiaj tawm los saum yaj ceeb no, nws thiaj los nrog ntsuag ua neej. Nkawd nyob thiab nyob mus mus los los li ntawd, ua cas Maiv Taub tuaj saib ua cas nkawd ho tau ib lub tsev zoo nkauj lawm, ua cas ho pom ib tug poj niam nrog tub ntsuag nyob thiab. Maiv Taub mas thiab tub ntsuag nkawd mas tsis yog ib niam ib txiv yug, nkawd los nrog niam hlob thiab txiv hlob, nkawd yog ntxhais qhev thiab tub qhev no xwb mas. Maiv Taub mas Maiv Taub yeej nyiam tub ntsuag, tab sis mas tub ntsuag mas tub ntsuag tsis tau xav tias tub ntsuag yuav nyiam Maiv Taub os, xav tias yog nkauj muam nrog nus xwb no. Ces Maiv Taub txawm khib khib ces Maiv Taub tias, Ua cas ntsuag mus lawm xwb cas ntsuag ho tau lub tsev zoo li ntawd thiab ne? Maiv Taub niaj hnub tuaj nyas tuaj saib, ua cas ho pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab nrog ntsuag nyob ua ke, nkawd pheej sib tham pheej zoo nkaus li sib sib hlub ne. Ces Maiv Taub thiaj li mus mus los los rov qab mus qhia niam hlob lawm. Niam hlob mas thiab txiv hlob nkawd mas nkawd muaj ib niag tub awb awb os. Niag tub awb awb ntawd thiab niam hlob thiab txiv hlob nkawd xwb, lawv nyob ces Maiv Taub txawm los taug xaiv rau niam hlob thiab txiv hlob nkawd hais tias lawv muab tub ntsuag ntiab mus es tub ntsuag mus nyob puag tom lub tsev khaub khaub hlab es tam sim no mas tub ntsuag ua tau lub tsev zoo zoo ho tseem muaj ib tug poj niam zoo zoo nkauj nrog tub ntsuag nyob thiab. Ces nkawd thiaj, niam hlob thiab txiv hlob nkawd thiaj tias yog li ces kom coj niam hlob thiab txiv hlob thiab niag tub awb awb ntawd lawv tuaj saib. Lawv tuaj saib ces ub, cas muaj tseeb li Maiv Taub hais tiag ne. Lub tsev zoo zoo ho muaj ib txwm nkauj nraug nyob hauv, yog tub ntsuag thiab ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nyob rau hauv. Ces lawv ua li cas los yuav ua li cas ne, peb thiaj paub qhov tseeb ne. Lawv pheej tuaj soj tub ntsuag nkawd. Ces niag tub awb awb ntawd txawm hais tias ub, nws nyiam nyiam tus hluas nkauj uas nrog ntsuag nyob ntawd li. kom lawv tuaj nyiag, kom lawv tuaj nyiag niag hluas nkauj zoo nkauj ntawd mus rau niag tub Awb ntawd yuav. Ces muaj ib hnub ces ntsuag mus txiav taws ces kom Nkauj Qwj nyob. Nkauj Qwj nyob ces lawv txawm txib tau ob peb tug niag laib tuaj thiab. Tuaj ib nyuag kov Nkauj Qwj, ua cas ho kov tsis tau. Ces lawv tias tos kom nws tsaug zog tso. Nkauj Qwj mas nws yog neeg nruab yeeb mas muaj neeg tuaj li cas los nws paub tas li os. Ces nws ua txuj tsaug tsaug zog nruab hnub. Ces niag tub Awb ntawd thiab cov peb tug niag laib ntawd lawv tseem muaj ib lub niag seev tsaj tuaj khwb nkaus niag hluas nkauj uas yog Nkauj Qwj ntawd. Tab sis tus Nkauj Qwj no mas nws txawj yaj txawj txias, nws muab ib tug niag tas laus ib tug niag pw uas yog nws xwb os. Lawv tseem muab khwb nkaus, lawv muab looj kiag, lawv muab lub niag hnab tsaj ntawd ev los txog tom tsev no no has, ua li cas tsis yog Nkauj Qwj lawm, es yog lawv ib tug niag phooj ywg laib uas nrog lawv mus ntawd xwb. Lawv muab nthe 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 ces nws mam xeev ces nws mam tsim los ces nws tias ua cas nej muab kuv khi hauv no? Peb tsis tau muab koj khi hauv ko na. Peb tsis tau muab koj khi hauv ko na. Peb mus muab tus ntxhais zoo zoo nkauj tod los rau yawg hlob tus tub no xwb na. Ua cas tsam no koj ho nyob hauv ko thiab? Lawv tag tswv yim lauj. Ces lawv tias, nws yuav tsum muaj ib yam dab tsi xwb ntag, uas nws txawj hloov txawj pauv, peb thiaj li muab tsis tau nws. Yog li ntawd mus soj. Lawv thiaj li rov qab mus soj soj ces ntsuag mus txiav taws os, ces Nkauj Qwj nyob hauv tsev ua zaub ua mov tu tsev li ntawd xwb os. Ces lawv saib saib ua cas nws pheej mus kov kov ib lub niag ci ci nyob saum nws taub hau. Yog ib ntsis nws mus ua ub ua no no ces nws ntshai tsam poob tawg ces nws muab hle coj cia nws rooj. Ces lawv thiaj sib tawm tswv yim hais tias kom niag yawg hlob nplua nuj ntawd niag tub Awb mus nyiag. Niag tub Awb tias, ub, kuv lam kam mus nyiag os. Thaum ub peb mus nyiag es nws twb muab peb rov qab sib ntaus peb, kuv ntshai kuv tsis kam mus, thiab nws twb txawj ua tej tug niag txaus ntshai, kuv tsis kam mus. Niag Maiv Maum Taub ntawd tseem hais tias, cia kuv mam mus. Niag Maiv Maum Taub ntawd mas nws yog ib tug ntxhais qhev thiab xwb os, ces nws khib khib tub ntsuag thiab nws nyiam tub ntsuag. Ces kuv mam mus, kuv mam mus muab. Muaj ib hnub ces Maiv Maum Taub thiaj li mus tom nws lub tsev. Ces nws thiaj ua maj mam mus ces niag Nkauj Qwj no tseem mus ua ub ua no ces nws thiaj mus cev tes mus muab kiag tau lub niag qwj ntawd los lauj, coj los rau niam hlob thiab txiv hlob nkawd ces lawv thiaj ho txhij tau tib neeg ces rov qab mus ntes Nkauj Qwj lauj. Zaum no ces Nkauj Qwj yaj tsis taus lauj, ces lawv muab Nkauj Qwj ntes los ces lawv muab coj los pav tes pav taw, muab ntaus ntaus ntaus, muab tsim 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 ces niag Maiv Maum Taub ntawd ho hlub ces niag Maiv Maum Taub ntawd ho mus saib, ho nqa mov mus nyiag mov nqa mus rau niag Nkauj Qwj uas zoo nkauj ntawd noj. Ces Maiv Maum Taub mas nws ho ua li ntawd tab sis nws ho muaj kev hlub no. Nws saib saib Nkauj Qwj ces Nkauj Qwj yuav tuag yuav tuag lauj. Ces nws hais tias, kuv thov txim os, uas kuv muab koj ya khoom lawm, tam sim no koj thiaj li raug tsim li no. Kuv thov txim na, kuv mam rov qab mus muab los rau koj, es cia koj mus nrog tub ntsuag nyob, nej mus ua lub neej. Txawm hais tias kuv yuav raug tsim li cas los puas chawj kuv, koj nyob qhov no tos kuv es kuv rov qab mus muab lub qwj ntawd rov qab los rau koj. Yog li ntawd, Nkauj Qwj ces twb yuav tuag, twb hais tsis tau lus li lawm. Lawv nyob nruab yeeb mas lawv txawj ua txawj yaj txawj txias os. Ces cov viv ncaus uas lawv nyob nruab yeeb lawv saib ua cas Nkauj Qwj raug tsim saib saib yuav tuag lauj. Ces nkawd ob viv ncaus thiaj sib tham hais tias cia wb mus pab Nkauj Qwj. Muaj ib tug hais tias, Ua, wb mus es tsam pliag niam thiab txiv lawv paub es lawv muab wb rau txim ne. Wb mus pab Nkauj Qwj los es lawv rau txim rau wb los kav liam. Ces nkawd thiaj nrov npleeb tawm plaws los rau saum yaj ceeb no. Ces nkawd thiaj li los muab Nkauj Qwj nqa mus rau ib qho ces ib chim ces niag Maiv Maum Taub na nws ho tuaj. Ces nws ho tuaj ces tsis pom niag Nkauj Qwj thiab lauj. Ob niag viv ncaus ntawd twb muab Nkauj Qwj nqa hloov chaw lawm thiab ces Maiv Maum Taub ho muab niag Qwj ntawd nqa rov qab mus thiab. Ces ho yuav tham rov qab mus rau pem tom qub qab os, tsis nco qab tham qhov ntawd lawm. Thaum uas tub ntsuag mus khaws tau lub qwj ntawd ces twb yog ib tug nab thi phom dub thiab dawb na. Tus nab ntawd muab Nkauj Qwj haus ntshav ces Nkauj Qwj twb yuav tuag ces tus nab ntawd khiav mus. Ces tub ntsuag tuaj ces tub ntsuag thiaj li pom lub niag qwj ci ci zoo zoo nkauj ntawd ces tub ntsuag thiaj khaws los. Ces thaum Nkauj Qwj tsis muaj zog li ntawd lawm ces tus niag nab cia li tshwm los lauj. Tshwm los ces los nrog ob niag viv ncaus ntawd sib tua, ntawd sib siv magic los sib tua ces sib tua sib tua sib tua. Ces niag nab ntawd nws swb ces niag nab ntawd taug leev khiav lawm. Ces nkawd thiaj ua rau Nkauj Qwj xeev rov qab los ces Nkauj Qwj thiaj tias, Ua tsaug ob tug viv ncaus neb tuaj cawm kuv. Yog tias tsis muaj neb tuaj cawm kuv, ntshe niag nab ntawd twb muab kuv rov qab ua tuag zaum ob lawm thiab. Neb coj kuv rov qab mus nyob rau tom ntsuag lub tsev, es ib chim ntsuag mus ua teb los no ces ntsuag thiaj li pom kuv, ntsuag thiaj li tsis txhawj xeeb txog kuv. Ces ob niag viv ncaus ntawd nws thiaj li nqa coj Nkauj Qwj rov qab mus nyob rau tom ntsuag lub tsev. Ib chim yuav tsaus ntuj ces Maiv Maum Taub nws rov qab tuaj xauj no ua cas Nkauj Qwj rov qab mus nyob hauv lawm. Ces nws thiaj li nqa lub qwj rov qab tuaj rau Nkauj Qwj hais tias, No yog koj yav khoom, nws muaj nqis rau koj xwb, nws tsis muaj nqis rau kuv. Txawm kuv nyiag tau mus rau niam hlob thiab txiv hlob lawv los yeej pab tsis tau kuv, es kuv rov qab tau ntsuag lawm. Yog li ntawd muab koj yav khoom rov qab rau koj, es kuv mus lawm nawb. Ces Maiv Maum Taub hais tag li ntawd thiab nws thov txim ntawm Nkauj Qwj tag, ces nws tawm los. Ces Nkauj Qwj nyob nyob zoo nkaus li nws sab sab, ces nws cia li tsaug zog. Ib tsam tub ntsuag mus ua teb, mus kwv tau ib kawm niag taws, ib tsag niag taws los. Nkawd nyob thiab nyob li ntawd los rau ib ntus tom qab no, ces niag niam hlob thiab txiv hlob nplua nuj ntawd niag tub Awb pheej tuaj ua ua phem rau nkawd ces niag Nkauj Qwj ntawd nws mas nws txawj txawj ua me ntsis ces thiaj muab li lawv cov niag ntawd ua khov, muab niag tub Awb Awb ntawd ua khov. Ces niag niam hlob thiab txiv hlob nkawd mas nthe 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 tias ua cas nkawd niag tub Awb ntawd es cia li khov, cia li tsis txawj hais lus lawm. Nkawd nthe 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 nkawd muab tub ntsuag thiab niag Nkauj Qwj nkawd caum ntau, nqa tej rab niag txuas, nqa tej rab niag qw, muab nkawd caum ntau. Niag Nkauj Qwj mas txawj txawj ua me ntsis os, ces ib ntsis ces rov qab muab nkawd sib ntaus nkawd. Ib pliag ces nkawd ho xeev los ces nkawd ho caum Nkauj Qwj thiab tub ntsuag nkawd ntaus. Ua mus ua los li ntawd ces niag Nkauj Qwj ntawd thiaj li muab nkawd ua npleeb no ces cia muab nkawd ua khov tawv tawv thiab lauj. Ces nkawd hais tias, Niam hlob thiab txiv hlob lawv txwv wb txoj kev hlub, ces zaum no lawv khov li ntawd lawm ces wb yuav khiav mus nyob lawm puag hauv nruab yeej, wb mus ua lub neej nyob rau hauv, thiaj li tsis muaj leej twg tsim koj lawm os tub ntsuag. Yog li ntawd, Nkauj Qwj thiaj li coj tub ntsuag mus rau hauv nruab yeej, nkawd thiaj li mus ua ib rooj tshoob loj loj rau hauv nruab yeej. Ces tub ntsuag mus muaj tub mab tub qhe, muaj noj muaj haus, noj tsis nco txhawj, hnav tsis nco txob, mus ciaj xeev laus ib tug vauv nraug qwj nyob rau nruab yeej, ua lub neej kom mus kawg keev. Ces zaj sab sij huam tsuas los hais xaus li no xwb. Ua tsaug ntau koj lub sij hawm muaj nuj nqis tig los mloog zaj sab sij huam no. Thov kom peb txhua tus noj qab nyob zoo raws lub xyoo tshiab xwb. Ua tsaug ntau.